Ami ta sigui den parlamento hasi mi trabou, lokual si mi tin ku geven mee ku e mesun wes a bisa ku ah no, pero bo por keda komo parlamentario, bo por keda sirbi pueblo, bo por keda komo konsehero di PEC, etcetera, etcetera, pero pa mi esei ora bo kabi hasi sierto uitspraak asina ei, kaminda ku bo ta bin ku un stemming ku e kere pa mi esei ta mer un tiki, ya, kon mi splika, e ta duna bo un schouderklop bisa bo por sigui hasi bo trabou den parlamento. Pues mi tin konfiansa den rechtspraak. Pero mi no ta rekonosé e uitspraak awor asiki den Korte di Hustisia. Mi no ta, mi no sa tin kon. Atrobe mi ta kere ku ta politik. Nos ta den politika, anto anke ku e wes ta bisa ku mi ke ta sinta riba stul di politik, mi ta kombensí ku politik sí tin un influensia den esaki. Anto te nano nos ta. Mi ta dolí un tiki, emoshoná, kisas un tiki tambe pasobra e ta algu ku ta afektá bo famia. Bo ta abri Facebook awe mainta, bo ta haña bo anda nada atrobe di di atakenan, viespeuk, bo ta pedofil, bo ta kiko, bo ta tòrnu. Pero mi ta bolbe ripití e oyentenan, televidentenan, si tabata tin algu ku Hof di Hulanda a mira ku bo a hasi robes, lo bo haña sikiera un straf òf un maatregel. Esei no tabata e kaso, esei mi ta bai inhoudelijk riba e kaso shonnan, pero e ta duna bo ya kaba un lus ta kiko tabata e peso dje kaso. Pasobra na Hulanda si e peso tabata pisá i foral den un kaso di inmoralidat seksual shonnan, nan ta sera bo mata òf bo ta haña straf òf nan ta kita bo lisensia fi bo. Esei no tabata e kaso.